Kuitube TV, fakta receh yang bikin lo kelihatan pinter. Hari ini, kenapa manusia bisa ngorok? Dan kapan ngorok jadi tanda bahaya? Ngorok itu dialami sekitar 45% orang dewasa. Jadi kalau lo ngorok, lo tidak sendirian. Tapi kalau lo yang tidur di sebelahnya, lo pasti ngerasa sendirian banget. Saat tidur, otot tenggorokan rileks, saluran napas menyempit, udara yang lewat bikin jaringan lunak di sana bergetar. Dan suara itulah yang lo sebut ngorok. Makin sempit salurannya, makin keras bunyinya. Ada 4 faktor yang bikin saluran makin sempit. Tidur terlentang, kelebihan berat badan di area leher, alkohol malam hari karena bikin otot makin lemas, dan hidung tersumbat kronis. Punya lebih dari satu faktor ini, kemungkinan besar lo ngorok. Tapi ini yang penting, kalau ngoroknya keras dan sesekali ada jeda berhenti napas, itu tanda sleep apnea. Otak sempat kekurangan oksigen berkali-kali semalam. Jangka panjang bisa sebabkan tekanan darah tinggi dan serangan jantung. Solusi termudah, tidur miring. Ini sendiri bisa kurangi ngorok sampai 50%. Kalau punya hidung mampet, tambahkan Saline Nasal Spray sebelum tidur. 2 hal ini gratis, tidak perlu alat apapun. Subscribe Kuitube TV biar nggak ketinggalan, dan tag 1 orang yang ngoroknya paling keras biar mereka nonton ini.